Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕнӕмӕнг дарын хъӕуы медицинон маскӕтӕ, уыимӕ ма пайда кӕнын хъӕуы антисептиктӕй. Уӕлдайдӕр та базарадон центрты. Ӕнӕмӕнг социалон дистанци дӕр. Дуканиты кусджытӕ сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ ӕлхӕнджытӕн дӕр сӕ зӕрдыл лӕууын кӕной санитарон домӕнты тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр уавӕр куыд у, уый сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Рейды архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр, бӕлвырддӕр Плиты Хетӕджы ӕрмӕджы. Медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ антисептиктӕ фенӕн ис алы дуканийы дӕр, куыд хойрӕгты, афтӕ уӕлӕдарӕс уӕйгӕнӕн базарадон центрты дӕр. Дуканиты хицӕуттӕ йӕ зонынц, сӕрмагонд цӕстдард кӕй цӕуы, уый. Ныр дӕр Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ зилынц базарадон центры. Нечистый разведенный спирт должен быть, он убивает микробы, и вот для рук это очень хорошо подходит. Уӕлдай ӕргом здахынц кусджытӕ. Уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ дарой маскӕтӕ. Хи хъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕй хъуамӕ ӕлхӕнджытӕ ифтонг кӕной. Кӕцыдӕр дуканитӕм ӕнӕ маскӕтӕй бахизыны бар дӕр нӕй. Есть, конечно, сопротивление, и многие отказываются и уходят с магазина. А, то есть вы не пускаете, да, без масок? Мы без масок не запускаем, не консультируем, не отпускаем на кассе. У нас купить без маски ничего нельзя. Маскӕтӕй уӕлдай базарадон объектты фыссынц сӕрмагонд журнал. Ӕрвылбон дзы нысан кӕнынц кусджыты буары тӕвд. Кӕд бӕрзонд вӕййы, уӕд адӕймаджы карантины арвитынц. Журнал должны вести. Вы можете нам предоставить это? Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй маскӕтӕ дарыны фӕтк се ппӕт не ххӕст кӕнынц. В связи со сложившейся ситуацией у нас в республике и вообще в России, конечно, я считаю, сейчас необходимо. Без маски никак никуда. Республикӕйы цӕрджытӕ арӕх бӕрӕг кӕнынц хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ресторантӕ. Ахӕм бынӕтты дӕр санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕст кӕной, фӕлӕ дзы фӕтк хӕлд арӕх ӕрцӕуы. Вот здесь за прилавком, кто у вас находится, люди, они должны быть все в масках. Я вот вижу, что единственный человек, кто в маске, это вы. Все остальные, вот парень здесь был, вот парень, они как бы не соблюдают. Так нельзя. Мы вот вас предупреждаем, это как бы последнее предупреждение, что маски, я понимаю, повара там тяжело, жарко, и иногда могут снять, но они тоже, если сюда выходят в зал, они должны одевать маску. Это первое. Второе. Люди к вам приходят, вот на входе должны лежать маски для людей. И дезинфицирующие средства. Это руководству передайте, это обязательные требования. Вы должны предлагать, я не говорю заставлять людей, но предлагать одеть маску обязательно. Мы не просто так тоже ходим, мы не просто так просим, как бы болезнь реально распространяется, люди, многие это знают, многие уже почувствовали на себе, и нужно как можно сильнее как бы соблюдать это. Я понимаю, это неудобно, но... Маскӕтӕ дарыны фӕтк чи не ххӕст кӕна, уыдоны кӕндзысты ивар. Амалхъом адӕмы фӕндзай мин сомӕй 150 000 сомы онг. Науӕд дӕр сын сӕ куыст бауромдзысты ӕртӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 200 сомӕй 500 сомы онг. Науӕд дӕр сын кусыны бар нал уыдзӕн. Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.